Mkuya ndinenye ivesi pha eku-Exodus chapter 14 verse 14 apho uThixo esithi uYehova uyokunilela nina niyokuthi xwaka. Ithi ke le nto Sister Mkuyana, zininzi izinto ezimoshakalayo ngothetha. Uyabona xa uthule ebantwini ubonakala ingathi awungomntu. Ikhona Sister Mkuyana indlela engaziwa ngumntu eyaziwa ngoNothixo. Sister Mkuyana, kuyehliwa kuyiwe emadolweni apho izinto uzinika khona uzicele khona kuThixo. Ubuye ebantwini uthule. Amen. Ndinikezela kuwe Sister. Hey nam ke Sister Gophe ndivile man elilizwi lakho. But ke Sister Gophe ke likhona lindichukumisayo lipha kuMateyu 9 verse 29 apho athi uThixo wandulo ukwachukamisa amehlo azo ngokokholo lwenu malonjeke kulo. Ithi ke lento ke Sister Gophe ngenxa yokholo lwakho iza kwenzeka ngenxa yokuthembela kwakho kuThixo iza kwenzeka ke Sister Gophe ke. Jonga bayingcwele uElijah wakhe wathanazela imvula uba mayile, wakhe wathanazela imvula uba mayifike, ethuma umkhonzi wakhe ibane esithi andikayiboni inetha imvula. Kodwa ngosuku lesixhenxe ke Sister Gophe ebuya wathi ndibona ilifu elingangesandla. Hayi ndikezela pha kusemcwele. Yabona ke sister wena Mpithini, khona elizwi lindichukumisa apha ngaphakathi, ndiyaliva ngaphakathi lithi liyabasebenzela abalikholwayo, liyabasebenzela abalekela kulo, liyabasebenzela abathembele ngalo. Sithi noba imeko ayivumi, sithi liyabasebenzela noba imeko ayivumi, kuba ithi iBhayibhile wayelilizwi and the word was God and the word was with God. Athi uThixo, for I know the plan that I have for you. Nikeze lapha kuwe ke Sister Mpithini. Ke bhuti Mkuyana ndikuvile, ke bhuti yaxengile ndikuvile ke. Nami kukhona elilizwi lamagama andivisileyo apha enhliziyweni athi uzungathiwa kulungelwa umlibale uThixo bhuti Mkuyana. Ungaze umlibale uThixo noba sewunantoni na, noba ubomi besele busithi mshiye. Jonga abantu bangakushiya bhuti Mkuyana but ungamshiyi uTata uThixo. Ngcono uwele ezandleni zikaTata uYehova kuba izandla zakhe zinenkathalo. Ndiyinikezela kuwe bhuti Mkuyana. Hayi ndivile ke Sister Mpithini. Sisi siyamthanda. Kukho ivesi endikuxelela yona apha ekundumiso 23 verse 5. Ithi kayisitsho le vesi, undilungiselela isithebe phambi kwaba bantu zeli bam, ayithambise ngeoil intloko yam, indebe yam iyaphalala. Kukho nento endifuna ukuxelela yona lapha sisi, ithi impilo uzuyile ungayincami kuwabantu behleka. Jonga uThixo bavumela bakuhleke, uThixo abavumeli bakuhleke kodwa aphinde abuye xa ejikeze. Ngoba kaloku table 10 inyembezi zona zokwesula uzuyile ngempilo phambi kwakho. Ndinikezela kuwe. Nam brother Mkuyana nento endifuna ukuxelela yona. UThixo kamshiyi umntu, uThixo kamlibali umntu, uThixo akwalibali amadinga ethu. Khawuthandaze okugqibela, khawuncekelele okugqibela, ujonge ukuthi akho nto ngelishini. Ithi iBhayibhile bathatha ixesha beloba kodwa abafumana nto, kodwa kwafika izwi elithi khawuphose umnatha okugqibela. Nam namhlanje ndizothi khawuphose umnatha okugqibela, khawuthandaze okugqibela. Amen.